Babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs, ke re dumedisa kajeno ka lebitso le letle la Morena Jesu, amen. Re boetse re mmoho kajeno hauhelo ya Jehova e ntse re bolokile. Ya re dumedisang ke Moribe le Thapa. Ke tlotla ke ba le lona bakeng sa nako e se kae Ntate Modimo a re fileng yona, moo re tlang ho arola lentswe la hae mmoho, mme Morena a letse hantle. Re sebedisa marangrang a YouTube, marangrang a Facebook, hohle mo le leng hona teng le ka qhwaelana melaetsa, la tsubilelana, la sharelana di-link-i e le hore re tle re be ha mmoho. Letsatsi la kajeno la 29 kgweding ya June lemong sa 2024, re tlotla re ba mmoho ke hona ka ditaba tsena tse molemo. Ke lakatsa hore ke le meme hohle mo le leng hona teng, tsebisa metswalle hohle mo e leng hona teng. Ha o ka wa sheba marangrang YouTube mo Sesotho Sermons and Programs, e ka stana le Facebook Sesotho Sermons and Programs, o tla re thola hona moo. Re a leboha ke hona. Ke kopa ntle le ho ya kae kapa kae, re ke re etse thapelo kajeno. Ke hama ke ikotella, ke sebetsa ke le mong ka lebaka la qholotso tse re tobane le tsona, empa Morena o molemo. Ha re rapeleng Ntate wa rona ya mosa ya lokileng ya lerato ya lehodimong, re a o boka, ra o rorisa, re a o phahamisa ke hona letsatsi la kajeno. Babuhi ke bana baratuwa ba hao, batho ba o re entseng ka setshwantsho sa ho tshwana le ka ho tshwana le wena. Itlotlise Ntate, e ba le rona hohle mo re leng hona teng ka lebitso la Morena Jesu. Moya o hallang ha e ke be ena ya nkang taolo, ka lebitso la Kreste ra rapela, amen. Ke kopa ntle le ho ya kae kapa kae, re keneng ditabeng tsa rona tsa kajeno. Lesotho kwano ho ketekwa dilemo tse 200. Lesotho le ne le fumane tokoloho ka efakgedi. Lesotho le ne le fumane tokoloho theko tsa marumo di le mpe, ho le hobe. Basotho ba qhalane jwalo ka madinyana ba kodikotwana. Empa selemong sona seno sa 1833, ka kgwedi ya June ka di-28, ke ha Basotho, Morena Moshweshwe, motho wa setjhaba sena, a se theha ka lebaka la dikeletso tseo a ileng a di fumana ho ba bang ba bohlale ba naha ena, banna bo Mohlomi, bo Morena Mohlomi. Batho bao e ne le batho bao Ntate Modimo a neng a tsamaya le bona, a ba nnehile bohlale ba ho eletsa, hobane moo keletso e leng siko ebile re setjhaba se a timela. Mme ke batho ba ile ba otla Moshweshwe bao ba bona hore motho enwa ke mohale, e le hobane a ne a qetile thaka tsa hae ka molamu. Ba bona hore motho enwa ke mohale, ke motho ya ka tsebang ho isa batho pele, ke motho ya ka tsebang ho thusa batho, ke motho ya ka tsebang ho kopanya batho, ke motho ya ka tsebang ho lwanela batho. Mme ba mo tataisa hore tsela e teng e nepahetseng. Dikgomo tsa bokellwa tsa Basotho ka yona nako eo, ha se a le pusong Morena Moshweshwe, hore di lo reka efakgedi. Ditaba tsena di re haeba re a keteka lemong sena, re keteka dilemo tse 200 re le Basotho, ha o tsela eo efakgedi ka sallang morao ka teng. Ke karolo ya rona, re rata kapa re sa rate, hobane ditaba tsena tse molemo di ile tsa rekwa, hobane ditaba tse di ile tsa rekwa.
mme tsa rekwa ho se tjena. Thuto ya rona e bua ka lerato leo ntate a ratang ka lona. Sehloho sa rona se re bonang, bonang, bonang lerato leo ntate a ratang ka lona ha re bitswa bana ba Modimo. Bonang ntate, bonang lerato leo ntate a ratang ka lona. Monna enwa ya bitswang Johanne, eo Bebele e mmitsang morutuwa ya ratwang ke Morena Jesu. Bukeng ya pele ya Johanne kgaolo ya 3 temana ya pele re bona lerato leo ntate a ratileng ka lona le le kakang. Ha re bitswa bana ba Modimo, re fela re le bona. Ka baka leo lefatshe ha le re tsebe ka hobane ha le a ka la ho tseba. Lerato leo Modimo o ratang ka lona, hantle mona ke etsa motheo wa sehloho sa rona fela. Ditaba boholo ha di mona. Ditaba boholo di leratong le lekalo leo Morena Jesu a ratileng ka lona. Mme ke batla ho le pepesa lerato lena kajeno lena. Mme ke tla le pepesa ke ntse ke pepesa le bokgopo e le hore re tle re le utlwisise hantle. Ntate Modimo lerato la hae ke le hlolang bathong. Bukeng ya Daniel kgaolo ya 2 ke moo monna a bitswang Nebukadnesare a lorang toro. Toro ena eo a e lorileng monna enwa ebe ya mo tshwenya. Yaba ha se a tswile e mo tshwentse, ebe o batla ba bohlale dinohi baupelli hore ba tlo mo tsebisa toro ena. Bakaldi, batho bao a neng a ba sebedisa bakeng sa hore ba mo senole dintho, batho bao a neng a ba sebedisa bakeng sa hore ba mo tsebise dintho. Mathuela a hae ka nako eo ba di lahla fatshe, yaba ha ona lewa le bolelwang ke tsona hobane taba e ne le ya Modimo. Leratong le hlolang, lerato le sa metjhweng, le sa bapisweng ke eng kapa eng, lerato la Morena Jehova. Lena leo monna enwa re bonang, a ke le bone, hlolwang. Ha o ka sheba bukeng ya Sesotho, Bebeleng ya Sesotho ebile o na le letshwao la makalo. Ke belaela hore le dipuong tse ding ho ntso le jwalo. E le hobane e le ntho e makaditseng. Lerato le hlolang, le makatsang la Modimo. Yaba o tsebisa Nebukadnesare toro ena Modimo. Ha a se a lorile toro ena, a se a bokeletse batho ba hlotse mo tsebisa. Lekgelo la Modimo ke hore tsela tseo ntate Modimo a sebetsang ka tsona Bebele re di phahame, di hole haholo ditsela tsa batho. Morena wa moheteni ya sa tsebe Modimo, ya sa tshabe Modimo, ebe Modimo o mo senolela toro. Toro ena eo a neng a e fuwe, eo a neng a e lorile, o ne a lorile a bona hlooho ya kgauta, setshwantsho se seholo se nang le hlooho ya kgauta. Sefuba e le silifera, mpa le matheka e le koporo, maoto tlase ho ona e le maoto tlase ho ona e le tshepe, tlase mane e le tshepe e kopaneng le letsopa. Ebe motho enwa o lora ntho ena fela ya ebe ya moja, ha o utlwisise ona o lorileng, o sa lebetse fela e le ntho e mojang. Ebe bahlankana ba ne ba le teng mono, bao ba ileng ba tsebiswa taba ena hore hela morena ona le ntho a e lorileng mane, jwale ha tsebe na ke eng. Batho ba Modimo o na ile a kenya ho yena morena eo hore ho be le batho bana ba ileng hole ho makgoba,
ya ba o kena ho morena eno hore morena wena Nebukadnezar o tlo bokelle batho, o tlo bokelle batjha. Hara batjha ba hona le bao o tla ba thola. Batjha bana ke batjha ba batlang tlhalefo, those who seek wisdom, ba batlang bohlale bo tswang ho lehodimo. Batjha bana ho thwe ba ilahla ba re morena re kopa rona re se ke ra ja dilo tsa moreneng tse hlabosang, re se ra itshela ditshila ka dijo tsa moreneng tse hlabosang, tse nang le dintho tseo Modimo di hanetseng, tseo di nang le dintho tseo Modimo o di thibetseng, hobane a itse ke manyala. Ho thwe ba hla ba rera pelong tsa bona ba rona re tla ona metsi re je meroho. Bahlankana bana ya ba e mong ya bitswang Daniel o jwetsa Ashpenaz hore ntate a ko jwetse morena hore re ka mo tsebisa ditaba tseo di lorileng. Daniel a bitswa tla Daniel ha se a le teng, morena a mmotsa hore taba e ke lorileng e mpalehetse. Daniel a re Modimo o teng lehodimo morena, Modimo oo ke ona o senolang diphiri, Modimo oo o batla ho tsebisa morena se tlang ho etsahala. Ke lakatsa ditaba tsena re tle re di bale ka pele e le hore re tle re utlwe. Daniel ha se a bitsitswe, temana ya 19 kgaolong ya 2 e re ya ba sephiri seo se senola Daniel ponong ya bosiu, mme Daniel a boka Modimo a lehodimo. Daniel a re ho bokwe lebitso la Modimo ka mehla le mehla, fela o na le bohlale le matla. Ke yona o hlahisang phetoho ya mehla le dinako, o tlosang marena, o phahamisang marena, o nehang ba bohlale, o nehang kelello ho batho ba ratlang ho utlwisisa. O beha tse tibileng le diphiri pepeneneng, o tsebisisa se lefifing, lesedi le ahile ho ona. Modimo wa bontate ke a o leboha, ke a o rorisa hobane o mphile bohlale le matla, le hobane o ntshenoletse seo ke se kopileng ho wena, ha o fedile wa re senolela taba eo ya morena. Temana 26 morena a bua re ho Daniel ya neng a reilwe Beltsatsare, na o ka tseba ho mpolella toro eo ke o lorileng le kwaholo ya yona na? Daniel a re araba pela morena a re sephiri seo morena a se kopang kwaholo ya sona, ha ho motho araba bohlale le haraba upelle le ara dinohe le araba lepi ba dinaledi ya ka tsong se senolela morena. Empa Modimo o teng lehodimong, o senolang diphiri, mme o tsebisitse morena Nebukadnezar tse tlang ho etsahala mehleng e tlang ho tla. Toro ya hao e itlhaetseng moyeng wa hao ha o no robetse ke tsena. A mo hlalosetsa ditaba tsena hore morena o lorile o bona setshwantsho se tjena. Ha ntse a mo bolella ditaba tsena, ya ba morena ho ntso go tswe pelong ya hae tsa eke nthwena ke yona eo ke lorileng. Sena ke sona seo motho enwa a ntlelang ka sona. A mo hlalosetsa ha morena o lorile ntho e tjena. Empa ya ba morena hore ke a utlwa ke thatafaletse hore na ebe ke tla e hlalosa jwang. A ko ntlhalosetse hore sena se ke se lorileng se bolelang, hobane o ile a bona setshwantsho se seholo sa re ke a bona ebile ke a hopola hore ke nthwena ke yona e ke e lorileng, fela jwale e be bolelang na. Monene hore ka mora hao temana ya 37 e re morena ke wena morena wa marena ya neilweng mmuso le borena, matla le kganya
ke Modimo wa lehodimo. Hohle moo bana ba batho ba ikahetseng teng le diphoofolo tsa naha le dinonyana tsa lehodimo di ikahetseng teng, o di behile matsohong a hao, o entse morena wa tsona tsohle. Hlooho ya kgauta ke wena. O mo hlalosetsa taba tsena hore hlooho eo ya kgauta ke wena. A thaba morena, okay, ke nna morena wa hao, ke nna hlooho ya kgauta. Empa motho enwa mo hlalosetsa ka mora hao morena ho tla ba mmuso o mong, ka mora hao ho be o mong, ka mora hao ho be o mong, ka mora hao ho be o mong. Mme qetellong o re seo temana 43 seo se boneng ha tshepe e ne e kopane le letsopa ke hobane ba tla nyalana ba kopantse meloko ya batho empa ba keke ba momahana jwalo ka tshepe e sa momahana le letsopa. Empa mehleng ya marena ao, morena Modimo wa lehodimo o tla hloma mmuso o kekeng wa senyeha ka ho sa eng kae. Mme borena ba ona bo keke ba fetela ho setjhaba se seng. O tla robaka ho fedisa mebuso eo kaofela, empa ona o tla ba teng ka ho sa feleng. Jwalo ka ha o bone lejwe ha le kgephoha thabeng e seng ka matsoho a motho, le roba ka tshepe koporo letsopa se di fegela kgauta, Modimo o moholo o tsebisitse morena se tlang ho etsahala ka morao ho mehla ena. Toro ke ya nnete le kolo ya yona e tiile. Bona lerato leo ntate a re ratang ka lona le lekakang. Ha re bitswa bana ba Modimo re fela re le bona. Ntate Modimo leratong la hae o fihla a beha toro, pono ya mengwaha, pono e immeng, e jereng, e kakatetseng nalane ya lefatshe, e kakatetseng e ka sitana le bofelo ba lefatshe, e kakatetseng e ka sitana le ho tswalwa ha Mesia, e kakatetseng dintho tsohle eo a fihlang a e bontshang motho enwa, e kakatetseng le ho tla ha morena Jesu, e kakatetseng di le molemo tse tlang ho tla, e kakatetseng ditjhabatjhaba. O fihla e senolela morena wa Mohetene. Baratuwa, Ntate Modimo o lerato. Ha hona letho le ka mo sitisang hore a phethe morero wa hae ka mang kapa mang, ka eng kapa eng, ka nako efe kapa efeng e ithatelwang ke yena. E bo tsebisa morena Nebukadneza ka ditaba tsena. Ntate Modimo leratong la hae ha qobelle batho, empa o etsa bonnete ba hore batho ba utlwisisa seo a se buang. O etsa bonnete ba hore ho na le ntho eo a e etsang hore batho ba tle ba tsebe. Re beha taba tsa Nebukadneza kwana. Ka ha Modimo o lerato, ya ba o etsa hore taba ena e boele e phetwe hape. Kgaolong ya 7 kapa ya 7 ya Daniel, o boetse a etsa hore toro yane ya Nebukadnezar, Daniel a bone pono fela a sa e bona ka mokgwa o fapaneng. O se a e bona ka dibatana tse 4. Dibatana tsena tse 4 ho thwe di ne di re bale Daniel kgaolo ya 7. Modimo lerato. Hantle ha ke ntse ke re o lerato, ke mpa ke haellwa ke mantswe. Lerato ke seo yena ka sebele a leng sona. O fihla a tsebisa Daniel taba ena. Kgaolo ya 7 e re ka selemo se qalang puso ya Beltsatsare morena wa Babilona, Daniel a bona ditoro a le ditaong tsa hae, mme a ba le dipono moyeng wa hae, a ngola toro eo, a bolela dihlooho tsa yona. Temana ya 3, temana ya 2 re Daniel a bua re diponong tsa ka tsa bosiu ha ke tadima,
ka bona meya e mene ya lehodimo e tsohile matla hodima lewatle le leholo. Dibatana tse kgolo tse 4 tsa nyoloha di tswa lewatleng se seng se le hosele ho se seng. Sa pele se ne se ka tau, se na le mapheo a ntsho ka tadima ho fihlela mapheo a sona a hlojwa, mme sa nkwa fatshe sa emiswa ka maoto a sona jwalo ka motho sa newa pelo ya motho. Ha ke tlo bala ditaba tsena kaofela, empa ke tlo tla hlalosa. Daniel o bona taba e tshwanang le yane. Dibatana tse 4 tsa tswa metsing kapa lewatleng, tsa nyoloha lewatleng, di le hosele se seng se le hosele ho se seng. Lewatle ke sesupo sa ditjhaba tse ngata ho latela Bebele. Ho hlaha dibatana tse 4. Dibatana tsena tse 4 se seng se le hosele ho se seng. Sa pele se ka tau, sa bobedi se ka bere, sa boraro se ka lengao, sa bone e le sebatana se tshabehang se sa bonahaleng hore na hona keng, e le ntho e tshabehang fela. Ho thwe se na le meno a tshepe, se na le maoto a tshepe, se jararetsa ka meno a sona ho silweng. Ditaba tsena di tshwana hantle le tsane. Sebata sa pele ke mmuso wa pele, sa bobedi ke mmuso o hlahlamang, sa boraro ke mmuso o hlahlamang oo, sa bone ke mmuso o mong hape. Mmuso ona ho thwe ke mmuso o tshwanang le wane wa tshepe wane o bone ka mane. Jwalo ka tshepe ya hatakela dintho le sebata le mmuso ona ho thwe o no le jwalo. Ke rata ho temana ya 23 hona kgaolong ya bosupa mona. A re sebatana sa bone ke mone o tlang ho ba teng lefatsheng. O tla ba ho selo mebuso e meng kaofela, mme o tla rusula lefatshe kaofela, o le hatakele, o le silakanya. Manaka a 10 ke marena a 10 a tlang ho tswala mmusong. E mong o tla hlaha ka mora ona, ya hosele ho wa pele, mme o tla kokobetsa marena a mararo. Ke batla ho mathela temaneng ya 26 le 27. Empa kahlolo e tla dula a be a mowe borena bo tle bo fediswe, bo timetswe ka ho sa eng kae. Borena le puso le matla a mebuso yohle e ka tlasa mahodimo kaofela di tla newa setjhaba sa baleledi ba mookamedi a phahameng, mme mmuso wa hae ke mmuso o sa feleng. Marena kaofela a tla mo sebeletsa a mo utlwe. Ntate Modimo o tsebisa Daniel ditaba tse ileng a di tsebisa morena Nebukadnezar. O sa di tsebisa Daniel ka nqena hape ka tsela e fapaneng. Ke a di tshwara. Re ya pele. Kgaolo ya borobedi. Ntate Modimo o boetse a etsa ntho e tshwanang hape. A tsebisa Daniel pono hape. Pono e se le ya pheleu kapa ya phoko le ramo. Tse thulanang, tsa thulana, tsa ho tlana. Hwa hlaha manaka. E nngwe ya ho tlwa ke e nngwe ho se ya ena molelang. Empa tjantjalo ya ka e le nakeng lena. Le ho thweng phoko ya natlafala, ya eba le matla. Phokwe hwa mmela lenaka le lelele. Lenaka le ho thwe ke lakatsa ho bala temana ya 22, kgaolo ya 8 temana 22. Mme lenaka le kgorileng leo manaka a mane
a medileng sebakeng sa lona le lekanya hore mebuso e mene e tla tswa setjhabeng seo, empa e keke ya ba le matla a sona. Qetellong ya puso ya ona, ha ba etsa dibe ba se ba tlatsitse tekanyo, ho tla hlaha morena ya sefahleho se thata, ya bohlale ho loha maano. Matla a hae a tla eketseha, empa e keke ya ba ka matla a weleng a hae. Mme o tla hlahisa ditshenyo tse makatsang, a atlehe, a etse, a timetse dinatla le setjhaba sa bahalaledi. Ka baka la bohlale ba hae, maano a tla atleha matsong a hae. O tla ikgomosa pelong ya hae, a senya ba bangata ba dutseng ka kgotso, a tsohile morena wa marena matla, empa o tla robakwa e seng ka letsoho la motho. Daniel o tsebiswa taba ena hape hore qetellong mane ho na le morena ya tla ba teng. Ke kgetlo la boraro jwale ntate Modimo a bua polelo e lengwe ka mekgwa e fapaneng hore e thopothele dikelellong tsa batho, e thopothele ho Daniel e le moprofeta, e thopothele ho setjhaba ha Daniel a ntse a se tsebisa hore hela ho tla etsahala tjena, hela ho tla etsahala tjena, hela ho tla etsahala tjena. Hobane ho na le matla tabeng ya phethaphetako, mme ba bohlale ba ithutile hore ha ho ntse ho phetwa dintho sekolong, bana ba ntse ba phetelwa ba etsa di-frustration, ke hobane ho bo batlwa hore ntho eno ba e pheta-pheta ke ho fihlela e ba karolo ya bona. Ha ba etsa di-poem ke hobane ba rutwa hore ntho ena ba lokela ba e phete ho fihlela ba ba entsha ka hloohong. Ha ba etsa dithothokiso ke hobane ho tsejwa hore ntho ena ba tla e tseba, mme ntho ena e ne e etswa ka sepheo sona sena ke Modimo wa lehodimo hore batho bana ba tsebe nnete, hobane Bebele re le tla tseba nnete, mme nnete tla re lokolla. Modimo na batla batho ba lokolohe, ba tsebe nnete, ba lokolohe le ka nnete. A ba tsebisa ntho tsena ka makgetlo a mararo. Ditaba tsena ho thwe ke ditaba tse tla etsa qetellong. Daniel a tseba taba tsena, a di tsebiswa hwa thwe qetellong mane ho na le morena ya sefahleho se thata ya tlang ho ba teng, ya utlwisisang the dark sentences, ya tsebisang diphiri tsa diabolosi, ya tsebanang le Satane, ya tsebang makunutu a Satane, ya tsebang hore Satane ha re ho tswe le moo ke hobane a tseba hore o isa setjhaba moholokohlong, ya tsebang hore ha diabolosi ya etsa tje ke hobane a tseba menono ya lehodimo, jwale a sa batle batho ba menonong eo ya lehodimo. Jwale ho thwe morena enwa o tla ba matla ho noa maano. Maano ke ka sekgotho ke cunning. Mme ra hopola Bebele e re noa ene feta ha ho bue ka wisdom moo, ho bua ka cunning. Jwale ho thwe noa ene fetisa diphoofolo tsohle ka masene ano a di noa. Ya ba Satane ya e sebedisa, ya ba Lucifer o sebedisa noa, mme yena morena enwa ho thwe maano a tla atleha matsong a hae. Empa tang ke Modimo bonang lerato le Modimo o re ratang ka lona, ha re bitswa bana ba Modimo re fela ga le bona. Ho thwe o tla fediswa le yena, o tla fediswa, o tla robakwa e seng ke letsoho la motho. Jesu ka sebele, letsoho le matla. Ke a matha ka pele, ke a bukeng ya tshenolo kgaolo ya 14. Tshenolo kgaolo ya 14 e na le mantswe yana, temana ya botshelela e re hape ka bona lengolo le le fofang mahareng a lehodimo le tshwere fankgedi ya ka mehla le mehla ho e tsebisa ho e bolella ba ile lefatshe le ditjhaba tsohle le mefuta yohle le ba dipuo tsohle le merabe yohle, la re ka lentswe le phahamileng, tshaba Modimo isang kganya ho ona hobane nako ya ho ahlola ha ona e se tlile, mme le kgumamela e ntseng mahodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi. Lenyolo ile le kgutlisetsa batho ho Modimo ya entseng batho bohle, yena Modimo wale o tsebitseng morena wa mohetene nanane ya lefatshe. Lenyolo lena le tshwere fankgedi ya ka mehla le mehla,
ka mehla le mehla ka sekgowa ho thwe everlasting gospel. Ha ho thwe everlasting kore ha e fele, e ne le teng pele mehla e ba teng, e tla ba teng le pele le mehleng e tlang ho tla, e ntse le teng le kajeno lena. La e hweletsa ka lentswe le phahameng la ka, tshabang Modimo, kgumamelang a entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi, hobane nako ya ho ahlola ha ona e se tlile. Bebele e re nako ena ke nako eo kahlolo ya Modimo e qalang ka tlung ya Jehova. Jwale e re ha e qala ka tlung ya Jehova, e ka ba bofelo ba ba sa dumelang, e tla ba bofenang. Bana ba ntate Modimo, re lokela ho tshaba Morena Jehova. Ho tshaba Morena Jehova ke o ena moekelesia hore bofelo ba ntho tseo ke bona na. Tshaba Modimo, o boloke melao yohle ya hae, hobane ke tshwanelo yohle ya motho. Lenyolo ile le bolela ditaba tsena, mme o tshaba Modimo ko boloka ditaelo tsa ntate Modimo. The 10 Commandments, melao e 10 ya hae, e akaraditsweng ka melao e mmedi. Rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, ka matla ao hohle le ka kgopolo ya hohle. Molao o mong o tshwana le o tla rata wa heno jwalo ka boithata. Lenyolo ile le bua taba tsena, le re ka lentswe le phahamileng, tshaba Modimo, tshabang Yahweh, kgumamelang Jehova, isang dipoko ho yena. Modimo o entseng tsohle, mahodimo le lefatshe. Bukeng ya Tshenolo kgaolo 10 e bua ka lenyolo le hatileng ka lefatsheng, le boetse le hatile ka lewatleng. E leng lenyolo le leholo ka ho fetisisa, e leng setshwantsho se neng se bontsha Modimo moo a renang hona teng, moo a buisang hona teng. O busa lefatshe, o busa lewatle, o busa ntho enngwe le enngwe moo bana ba batho ba phelang hona teng. Jwale lenyolo lena le re tshaba Modimo. Lenyolo la bobedi latela leo la re o wele Babilona, motse o moholo hobane o nositse ditjhaba tsohle veine ya bohale ba botswa ba ona. Lenyolo lena le re o wele Babilona, le pheta taba ena habedi. Ka mantswe a mang le re Babilona e wele ka ho sa feleng. Le pheta taba ena ka habedi, e re Babilona ya bohetene ya puso e wele, Babilona ya puso ya semoya le yona e wele. Ka mantswe a mang, Morena Modimo wa lehodimo o hlotse. Babylon is fallen. Babilona e wele bana ba Modimo, e wele. Ha hona batho ba lokelang ba ferekane hobane nnete e pepesitswe, nnete ha Modimo e pepesitswe, buka e butswe. Johane o re ya ba ke wela pela lenyolo lena, ya ba le ntshwa ka letsoho la re selle, hobane konyana e peladrone e butse konyana, selle hobane buka e butswe. Nnete e pepesitswe, e molemo a ka iponela. Bonang lerato la ntate le le kakang. Ha re bitswa bana ba Modimo, re fela re le bona, ho sa tsotele qholotso tseo re fetang ho tsona. Lerato la Modimo le pepesitswe, lerato leo a ratang ka lona ke hore tsatsi le leleng o ntse a re ntsha marabeng ao nyabolosi a tjheileng, mme se ntse re atamela haufi le mo trompeta e tlalla. Ha batho ba sa ratwe ke lefatshe le, ehlile Bebele e re banna le basadi ba bafeng na ha le tsebe ho rata lefatshe lena ke ho hloya Modimo na. Mme Bebele e re lefatshe le ehlile bana ba Modimo ba lokela ba utlwe, ba phele ka thata ho lona, ba tsebe hore lefatsheng le ha se ya bo bona, empa hona le motse o Morena Jesu e leng mothehi wa ona ka sebele, moo a ba lokiseditseng hona teng. O tsholo jwalo Paulos a bua le Baheberu. Lenyolo la boraro la latela a mabedi ao la re ka lentswe le leholo, le lona le bua ka matla, la re ka lentswe le leholo. E ka re motho ha a rapela sebata le setshwantsho sa sona, nka letshwao la sona phatleng ya hae kapa letsoho la hae,
le yena o tla nwa vene ya bohala ba Modimo e tshetsweng e sa tswakwa senwelong sa kgalefo ya ona, mme o tla hlokofatswa mollo le sebaboleng pontsheng ya manyolo ya halalelang le ya konyana. Modimo o bua ka makgetlo a mararo ka baka la lerato la hae. Wa re qeka, wa re phekgola ka nqena, wa re thiba, o re tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imetsweng ke tla le imolla. Inkeleng joko ya ka le ithute ho nna hobane phahlo ya ka e tjhatsi le joko ya ka e bobebe. Ntho ena e iketswa fela ke lerato la Morena Jesu, lerato leo a ratang ka lona. Bana ba Modimo, Morena Jesu wa tla, mme ha tla o batla tsela tsa rona di loke. Nalane se a due fatshe ya lefatshe, o e adile a e tsebisa morena wa mohetene, o e adile a e tsebisa bahlanka ba hae. Bukeng ya Amos kgaolo ya 3 temana ya 7 e re ruri Modimo ha o itse letho o so senwele setjhaba sa ona ka bahlanka ba hae ba profeta. Na le Modimo o sa adile tsohle ka pele ho rona, ha rona gore re itsamaele nneteng ena ya hae. Mme nnete ya hae ke ena, ha re hloke eng kapa eng, re hloka nnete ena. Letshwao la Modimo ke eng? Letshwao la sebata ke eng? Bukeng ya Ezekiel kgaolo ya 20 temana 20 re le halaletse disabata tsa ka hobane ke pontsho mahareng a ka le lona. Letshwao la Satane ke eng? Satane lenyolo la lefifi le a inekanya, o ipapisa le yona taba ya Modimo. Letshwao la hae ke letsatsi la letsatsi. Bana ba Modimo, bulang mahlo, setjhaba sa Modimo bulang mahlo, nnete e bue pepeneneng. Nnete e bue pepeneneng. Diaboloswi batla batho ba lo nwa kgalefo e tshetsweng e sa tswakwa, e tshetsweng bakeng sa hae. Batho ba tlotla ba tjha ba sa tshole ditabeng tsa diabolosi. Lerato la Modimo o batla ho lopolla ditabeng tsena, ke ka ho a re tsebisang hore ha re tshabeng la Modimo. Babilona e wele, kgutlang tseleng tseo, kgutlang tseleng eno e fosahetseng, bolokang ditaelo tsa Ntate Modimo hobane ke tshwanelo yohle ya motho. Ntate Modimo lerato, Morena a re etse hantle. Re tla tswela pele ka ditaba tsena nakong e tlang. Morena Jehova a re hlohonolofatse. Ke etsa thapelo. Ntate Modimo ra o boka ra o rorisa, o bile le rona ka mokgwa o nahang hape. Re a o phahamisa ke hona ntate, babuhi hohle mo ba leng hona teng ba le bona e tlotlise. O tseba ditabatabelo tsa e molemo Morena, o tseba ngongoreho ya e molemo Morena, o tseba bofokodi ba hae jwalo ka hore bona ke tseba matla a hao, ke tseba tsohle ka wena. Morena ra o rorisa, ra o phahamisa, re thusa ke hona hore mohla o tlang ka morao wa lehodimo re tle re ko Modimo wa rona e sa le go lebeletse ho le polle. Bohle ba utlweng taba tsena ba tse bohileng ba etse hantle Morena, e tlotlise moya o hallang sebetsa dipelong tsa rona ka hohle hohle, ka lebitso la Morena Jesu ra rapela ra leboha, amen. Baratuwa re fella mona ka ditaba tsena. Morena a re etse hantle, moo ebang dipotso di teng di ngoleng fatshe, re ngolleng tsona, re tle re di arabe. Moo ebang dikopo di teng tsa thapelo, di ngoleng fatshe, re tle re rapeleng ha mmoho. Morena a re etse hantle. Banna ba Modimo, bahlanka ba hae ba o re sebetsang le bona, Ntate Thapelo Letete, Ntate Seiso Mokediti, Mme Mamojela Selebalo, Morena a le etse hantle. Babui hohle mo leng hona teng, Morena a itlotlise, lebitso la Morena Jesu ra rapela, re a leboha, amen.